Loja ahu, o Tuhan, Pajumpang rap dohot Ho di surgo i. Nunga bot mata ni ari, lam jonok nang ajal i. Nang pe naung hudai hubolus hagabeon hamoraon, songon ombun na mamolus sude do ingkon apolon. Tarboan au lobi sian ulos i. Nunga loja Ho Tuhan, rade ma baen inganan i. Nang rap dohot simanolongku, gondang mubaen di ulungku. Holi-holiku gale sude pamanganku. Sahat tu tiurna rohangki. Lam ganda las nang gogongki, dung Ho hutanda tusi. Lam ganda las nang gogongki, dung Ho hutanda Jesus i. Martangiang hita. On ma hami Tuhan, na pungu dison, na tinobus ni golarMu. Na pungu do hami ale Tuhan, dison pe na parjolo nami patupahon sada acara tu partuaon ni natuatua nami, naung sumolo marujung di ari naung salpu. Naeng masipatolhasan hata hami ale Tuhan. Hami sama hami laho martading hata tu natuatua nami. Alani pasupasu ma parsaoran nami on ale Tuhan, dosa di goarMu. Mangasahon goar ni AnakMu Jesus, martangiang hami tu Ho. Amen. Ginjang ma tu toru. Pinasahat tu pinompar ni damang siangkangan. Dung onding imana, ndang hea dope hita. Iya, ima tong. Olo, ndang pola sesuai dengan kata. Di hita. Ianakhon ni natuatua on. Kamari tontu mandok mauliate tu Tuhan i. Ala tongtong do ida Tuhanta di hita hahipason. Lumobi di hamu angka anggingku na sian Kota Cane. na mangiringiring bangke ni natuatua on, ida tuat do di hamu hahipason, tiur sahat tu hutanta on. Tongtong ma lam tabo martangiang tu Tuhan i, asa lam tamba di hita habisuhon dohot hapistaran i tu joloan on, asa marbisuk hita laho pasahathon dirinta tu ari na naeng ro. Nang songon i ma di ho tutu inang. Molo di tingki ngolum tutu inang, ndang adong mangkatai be tu ho be. Ndang adong be hubungan na mangolu tu na mate. Alai tu Tuhan i do hami na mangido. Inang, di tingki ngolum, baru pe ho sian on. Sai tongtong dope hita sai margait-gait. Hape di bagasan tingki on, nunga dialap Tuhan ho inang. Tung mansai tompu do rohanami. Inang marujung ngolu ho, na di ari Senin i huboto, na ari Minggu i sore. Bah tutu na rohangku. Asa parpudi pe dong inang i na ra i na ro i. Na rohangku do inang. Nga adong ningkon hami be haburjuonmu. Ba sai anggiat ma inang tu joloan on. Angka podami. Sai pasahat Tuhan ma i tu hami on i. Angka sai marroha, angka na denggan ma hami tu joloan on da inang natuatuanami. Dosanami tu ho inang godang do. Sai unang ma inang masuk i tu bagasan rohami di tingki ngolum. Las ni roha ma i ahorton ma inang on. Anggo umurna, atu ma sebe-sebe ni tutu be umurna i tu hita. 90 taon. Bahkan mantap be. Inang berbulan nang bapak 80 hita atu ma tutu hita tu Tuhan i. Jadi, angka anggingku marsogot. Di na lam marulaon hita di parbuat ni tuatua. Mangido hita tu Tuhan i. Asa dilehon Tuhan di hita ari na tiur, ari na denggan. Pangalapan pasupasu ma marsogot di hita saluhutna pomparan ni bapanta, ompunta. Sai tama ma hita mauliate Tuhan i. Gogo hamu ma anggi. Angka hamuna ma angka amanami. Molo hami angka dainang, hurang maroro hami. Hamuna ma sipajodohonnami. Asa tung ganjang umurmuna, paihutihutonnami angka ina-ina on. Malo ma hamu mangido tu Tuhan i. Asa dilehon di hamu na bisuk. Dilehon hapistaran tu joloan on. Laho paihutihut. Songon dia pe angka adat ni angka ompunta sijolojolo i. Nah, acara khusus di dasar umurna. Asa pausung parpunguanta di borngin on. Ima tu hata tu inang, parsingot tu inang. Ai, demi ta. Di surgo hasonangan i, di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tusi naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Ndang parmianan tano on, sai so boi do na tongtong. Ndang parmianan tano on, sai so boi do na tongtong. Air hura partangisan on di ginjang sonang rohangkon. Air hura partangisan on di ginjang sonang rohangkon. Jadi, ala binege formasi, adong tu memang musik. Nang i, acara tong, acara singkat nga tapatupa. Jadi, pake kaset ma, tardasondasi ma. Oke, terus ma roha. Masuk, tapi gancang dah. Asa baen, baen damang ma jolo gondang epasi-pasi. Asa epasi hami jolo dainang na di ahu. Anak-anak tanya di sini. Anak-anak. Adong dope tola ni ompunta na so sahat tu depanna. Parhusip hita laho. Baen tangan ma sadia, husip, husip. Jadi, bege hamu, bege hamu, bege hamu. Thank you. hombar tu dainang. Songon i ma asa baen damang ma. hamu, baen hamu gogomu, hami siap do son. Oke, ite dua songon boa-boa ni amanta pandita Harahap sian Kutacane. Nunga dipaboa molo manghobasi angka na marsogot sian hurianta. Nga jadi mandat tu hami, nga dipasahat be surat. Jadi molo tu son pe nuaeng sian hurianta memang alani angka ulaon ma. Nga tu songon on pe biasana rame do hami, alai molo tung hape perwakilan nuaeng sian sude hurianta na masyarakat Lobu Tua pe las ma rohanta disi. On pe asa tabuka acaranta, marende hita. Tabuka acaranta, marende hita nomor 353, Buku Lobu nomor 37. Hasonangan i inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong marningot ahu di tano on. Sai tososangku nama i laho mandapothon surgo i. Sabola hasuhuton. Hami sian tonga-tonga ni hurianta i pasahat hata na uli. Asa anggiat di parjuangan ni inanta on tu ari marsogot, dilehon di hamu sada ni roha. Dilehon ma tutu di hamu hahipason, i ma di na baru-baru bangke ni inanta on mulai sian na dialap Tuhanta on di tano parserahan i. Jala tongtong di bagasan hahipason tu hamu ro mamboan bangke ni inanta on. Songon pandok ni na matua, songon pandok ni pasta na so marlaok bota, na ingot di hata do hamu jala na so lupa itona. Ingot hamu do pasangaphon natoras, ia dung marujung ngolu, dibaen hamu do adat parsaurmatuaon ni inanta na hita holongi on. Hami pe antong sian tonga ni hurianta martangiang ma tu Amanta Debata. Asa anggiat di pudian ni inanta na hita holongi on, ditongos Debata ma di hamuna, di angka na so tubuan anak, tubuan anak, di angka na so tubuan boru, tubuan boru, di angka na marsikola pe, anggiat ma dipardisuhi Debata i tu joloan ni ari on. Dapot na niluluanna, jumpa na jinalahanna. Di hamu bona ni hasuhuton. Hami sian ruas ni hurianta parjolo mandok turut berdukacita. Nang pe naung matua on, Ompung si Frans on, ndang adong hamu na marlas ni roha monding on. Hami pe songon i do asa kinordi. Jadi ala i ma sian hurianta dohot do marhabot ni roha, i ma parrohahon dison. Tong sabar jala las ma rohanta di pangkirimonta tu Tuhanta i, adong ma hata ni Tuhanta songon on. Hehe ma Ho Jahowa, patoltol ma tanganmu ale Debata, sai unang halupahon angka na dangol i. Hehe ma Ho ale Jahowa. Sude do hita mamboto ise do ompu ni bangso Israel. Di na bungkas si Abraham sian Ur na di luat Kasdim, marpinompari ma ibana tu tano naung nioarihon ni Jahowa tu pinomparna di tano Kanaan. Tarbuang ma muse pinomparna i tu tano Misir. Angka dongan, tarlumobi ma hamu. Na dipasupasu Debata do hamu di parsiajaran. Boto sia tu ni angka dongan. 10. Olo. Gabe tamba ma boruta sada ate. O, 10 baoa. Ia pardalanan i. Sada do na masa i laho tu tano Misir, mulak marribu halak. Molo menurut cerita i, 400.000 na borhat sian tano Misir tu tano Kanaan. Alai angka dongan, ndang boi nang 400.000 sahat tu tano Kanaan. Diperkirakan 400.000 na berangkat, alai ndang boi 100.000 na sahat tu tano Kanaan. Ise do nasida, jadi ise, boha pardalanan ni on nuaeng. Dung maduma pinompar ni si Josep di tano Kanaan, mulak do bangso i mangingot, di tano Misir mulak ma bangso i ala ni pardangoran i tu bona pasogitna tu tano Kanaan. Angka dongan, tangkas do sian pangkataionta nangkaningan na tabuat do holiholi ni haha. Tubuna pola sala parumaen na manuk. Sala do na niulahon ni bangso i na mamboan holiholi ni si Josep tu tano Kanaan. Parenta ni Debata do. Ingkon papunguonna do inna si Josep dohot amana dohot ompuna dohot inongna tu liang na di Hebron i Makpela. I ma nuaeng na tatolu. Alani i, hehe ma ho ale Jahowa, patoltol ma tangan. Hehe ma ho ale Jahowa, i ma tangiang. Na patoltol tanganna, tanganna na marlapatan disi ma asa saut ni pasupasu. Tona do i. Ndang na gabe paksa hamu sian Kota Sane tu sahat tu Soekarno. Alai suatu keinginan, suatu kerinduan ingkon marsada di bona pasogit pinompar ni abang Sirano. I ma hamu marsada. Taparade endenta nomor 508, Buku Lobu 348. Sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki. Holong dohot tanganmi ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison, pargogoi ahu tongtong. Ima. Dohot inanami sian tonga-tonga ni huria ni Tuhanta. Andorang so huampus hami angka amang inang hata na uli, hata ni Tuhanta, ente puji-pujian, gondang angka na asing i, saotik hupabotohon hami tu tonga-tonga ni hurianta. Andorang di haposoon ni natua-tua nami on, inong nami on, ruas ni hurianta HKBP Lubu Tua do. Jala manang na piga-piga on abangta on, sorang di huta on, jala terdidik di hurianta HKBP Lubu Tua. Jadi parsidohot do imana na gabe ruas ni HKBP Lubu Tua on, ima saotik. Boha sian hami bona hasuhuton. Antong angka amang inang, hata naung pinasahatmuna tu tonga-tonga nami, anggiat ma manjangkon badan nami, manjangkon tondi nami. Asa turtu ma inna anduhur, tio-tio ninna loja. Hata pasuan, hata na uli na pinasahatmuna amang inang, sai unang ma muba, sai unang ma bose. Botima. Mangido tangiang. Amin. Asi ni roha Tuhan Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani hita saluhutna. Amin.